¿Cómo están mis amigos, familia y YouTube? No quería dejar pasar esto que está sucediendo en el huerto. Los bichitos bolitas me están comiendo el ajo. Miren lo que es eso. Es la primera vez que me agarran un cultivo así. Miren la hoja del ajo. Yo estoy esperando ya pronto cosecharlos, los ajos. Y me encuentro con esto, ¿no? Bueno, espero que los tomates no me los agarren. Por ahora no los vienen agarrando los tomates. Pero miren el ajo, lo que es. No, es impresionante. Voy a tener que comprar tierra de atomea porque hay una minación de estos bichitos bolitas por todos lados. Por todos lados están, ¿ven? No, miren esa ramita. Y se lo comen, se lo están comiendo. No es que se están posando sobre el ajo. No, se lo están comiendo. También que está rico, pero bueno. Me quieren comer toda la huerta estos bichitos. Están por todos lados. En el tomate no los vi. Gracias a Dios en el tomate no los vi. Bueno, ya me pasó anteriormente, si se acuerdan, con las arvejas. Que me cortaban los tallos. Y sí, miren la cantidad que hay. La cantidad que hay. Ay, pobre espinaca. Pobre espinaquita. No, voy a tener que comprar tierra de atomea. No me queda otra alternativa. ¿Qué va a ser? Bueno. Les quería compartir esta situación que estaba pasando acá en el huerto. Y bueno, vamos a ver mañana. Mañana voy a ver si consigo tierra de atomea. Y si tienen algún consejo, déjenmelo en los comentarios. Gracias.